Haluu, tamassi Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Kiisami uteqqiinnaqaanga, sivisoorujussuarmik peqanngereerlunga sapiiserlunga uteqqiinnaqaanga. Una video naatsunnguussaaq, sapinngisamillu una video killugassaanngitsutut immiunniarsarissavara uneqattaarnaveersaarlunga, naluara iluatsissinnaassanerlugu kisianni misiliinnariarukkumi. Uuma video qulequtaa takoreersimassavarsi sumut tunngalernersoq. Aammalu video una aallartimmat ingerlaannaq immaqa malugisimassavarsi kiinnama illua nalinginnaasuminngaanniit allaanerulaartoq. Taannalu oqaluttuarilaassavara uani videomi. Januaarip aallartilaarnerani una sapaammi eqqaamavara, sapaammi taamaattoqarpoq. Kiinnamaana illua nukillaarnikuugamik, tassanngaannartumik taamatut pisoqarpoq. Tassa kiinnama saamerlia nukillaarnikuugami. Nukinnguamik ataasinnguamilluunniit nikisitaqarsinnaanikuunngikkaluarama maannakkut takusinnaavarsi ajunnginnerujussuuvoq, kisianni ajornerpaaffinni takunikuunnginnassinga soorunami ilissinnut allaneqqaalaassaaq, kisianni maannakkut inissisimaffiga qanorlu nukittoqqissimatigineranut assut nuannaarutigivara taamatut tamaanga killikkama. Januaari aallartilaartoruna kiinnama illua nukillaarnikuugami, aallaqqaammut sakkukitsunnguugaluarami isima illua iluamik immaqa maannakkutoqqissaaq iluamik soqunngerumani ajorami. Taava kiinnama illua malugisaarukkiartuaariarluni malugisaarutigivikkami ullut ingerlaneranni. Nukinnguamilluunniit ataatsimik nikisitaqarsinnaanikuunngilanga. Taava una tamaavia nukillaaqqalluni equngasorujussuunikuugaluarpoq kiinakassara. Sapiiserlunga assini takutitsilaassamaarpunga tamaani. Saperaluarpara ilumoortumik, inuttut aamma nuanniittorujorujussuugami taamatut nalaataqarluni. Una oqaluttuarisara uannut privatiusorujorujussuuvoq, ilissinnulli aamma oqaluttuarilaarusuppara avitseqatigilaarlusi. Neriuppunga una video iluameersumik tiguneqalaarumaartoq, ukua assit takutilikkakka sakkortulaarsinnaasaramik, sakkortulaarsinnaagamik inuit ilaanni. Taamatut nukillaartoorama sygeplejerskemiikkama imak oqaatigivaat Bell's parese, imaluunniit qanoq taasarpaat, Bell's parese, taamatunngooq taanna taaguuteqarpoq. Taamatut nukillaartoortarneq ukioqanngilarooq, tassa imaappoq meeraagaluaruit, inersimasuugaluaruit, utoqqasaajugaluaruilluunniit taamatut nalaataqariataarsinnaavutit, peqqikkaluaruit, peqqiittuugaluaruilluunniit. Aamma tusarpara ilaqutariinni tamanna kingornunneqarsinnaasimavoq. Aamma taamatut nalaataqariarama paasiartuaalerpara tamanna oqaluttuarineqarpallaanngitsoq tusarsaavallaanngitsorlu, taavalu isumaqarlunga inuppassuit nalunnginnerusariaqaraat tamanna. Tassa una Bell's paresemik nalaataqarneq kikkulluunniit nalaatarisinnaasimagamikku, uanga soorlu peqqikkaluarlunga, stressinngikkaluarlunga, ajunngikkaluarlunga tamanna nalaatareriataarpara. Nakorsarisamma oqaatigivaat imak: Naluaanngooq, nassuiagassaqartinngilaanngooq aamma sooq timiga taamatut aalajangersimanersoq kiinnama illua nukillaassasoq. Nervesysteminngooq overbelasternerani taamatut pisoqarpoq. Taava kisianni assut paaserusunnaraluarami sunaqqissaaq peqqutaalluni uanga taamatut timiga qisuariarsimanersoq. Assut paaserusuttorujussuugaluarpara kisianni taamatut ataqqiinnassavara, ataqqiinnassavakka nakorsarisakka sygeplejerskillu taamatut oqarmata nassuiagassaqartinngikkaat. Aamma paasinikuuara ukiukitsunnguaq uanniit nukarleq taamatut nalaataqarnikuusimasoq, qassitaniinnarnik ukioqarnerarnerpaat, maannakkunngooq ajunngilaq. Tassa una Bell's paresemik nalaatallit qujanartumik qaangeqqitassaavoq tamanna. Kisianni ukiorpassuit ingerlaneranni imaluunniit ukiut ingerlaneranni uteqqissinnaasimavoq tamanna. Sapaatip akunnera sinnerunarpaa taamatut immiussinialeraamali. Uniinnaqattaarama siullermik una imanna aalajangeraluarama piareersaqatigeerujuutigaluta immiunniarlugu, kisianni fokuseersinnaanngivikkama isinullu qalipanniarlunga blenderiniarlungalu isikkut suna sanassanerlugu eqqarsaatiginiarlugulu oqaluttuarsinnaanngivikkama, taava aalajangiinnarpunga taamatut una immikkut Bell's parese pillugu nalaatarisimasara immikkut immiullugu oqaluttuarinnarniarlugu. Maannakkut qaammatit marluk sinnerpaat. Tassa qaammatit marlupajaat sinnereerpaat taamatulli pisoqarmat. Assaa piffissaq sukkaa. Siullermik nukillaaqqaarmat imatorsuunnginnami uanngaanniit suami ajornerulaarpoq. Takusinnaavarsi Malugisinnaassavarsilu sequnngeraangama oqalukkaangamaluunniit annikitsuaraarannguamik una nukillaanganerulaarpoq, allaanerulaarpoq. Kisianni qujanartumik maannakkut aaqqiimingaammat inuinnaat malugineq ajorpaat. Imaluunniit suleqatimmaluunniit eqqarsaatiginerluunniinngooq ajorpaat aammalu uima. Imatut malunnavataarunnaarnikuuvoq, taannartaatigut assut qujamasuutigeqaara. Aaqqilluarnissaralu erinigeqaara assut. Ajorseqqaarama assi uani takutilaassavara sapiiserlugu. Ajorseqqaarama aallaqqaammut eqqumiitsorujorujussuuvoq taamatut nalaataqarluni. Qungujorujussuarniaraluarluni isikkulersorniaraluarlunilu illuinnaaq qisuariartartoq ajunngitsoq. Taavalu una sunnguamilluunniit malugisaqarsinnaagani. Assut eqqumeeqaaq taamatut misigisaqarluni. Assimi takusinnaassavarsi kiinnama allanngoriaataa ersaattorujussuanngoreersimasoq, tassa allaannginnamiluunniit pullattup kiinnama illua nukii nukillaaviusaqqagami. Taava ajornerpaaffinni aana asseq. Ajornerpaaffinni iluamilluunniit nerisinnaanikuunngilanga. Nukimik ataasinnguamilluunniit kisitaqarsinnaannginnama imminut kiisooqqajaasarnikuuvunga aamma tamaana manna qasillertuinnaalluni kilitallallunilu. Taavalu ataasiarlunga neriniasaarlunga tupikkaluarnikuullunga, tassami oqummiusseruttorlunga aqussinnaannginnakku taava tamaanga nakkaannarlutik nerisaraluakka. Qujanartumilli nammineq oriareqqippakka. Assut taamatut misigisaqarluni tupannaqaaq aamma inuttut attortisimanartorujussuuvoq, imaluunniit sunnertisimanartorujussuuvoq nuanniilluni, kisianni nukittuniarnartorujussuuvoq aamma. Taava imatut oqarsinnaavunga imatut nalaataqarnera inuttut nukittorsaatigisorujussuuara aammalu qanoq imminut piumaffiginissaq, aaqqinniarnissaq, qanoq annertutiginersoq atorsimanerlugu malugisinnaakutsoorpara. Ullut siulliit nukillaavinneraniit unittuuseriarlutik aaqqikkiartuaalerneri ullut ataasiakkaarlugit aaqqikkiartupallannikuuvunga, tassa ullut tamaasa nukiit sukakkiartuaalertut malugisarnikuuakka qujanartumik. Nukkakkiartuleqqaarmat nuannaarutigorujussuartarpakka. Qungujuttalersimavunga, nikisittalersimavara ulussara, sequnngilaartalersimavunga, suna tamaat nuannertorujussuuvoq. Annakkuummernarlunilu qaangeriartulerpasikkakku. Aamma una eqqumeequtigisorujussuuaa taamatut nalaataqarama kiinnama illua nukillaarnikut attoraangakku annernartorujorujussuusarami, naluara sooq taamatut annernarnersoq. Attorluguluunniit imatut attulaannguaannarlugu annernartorujussuusarnikuuvoq. Taannartaatigut assut eqqumeequtigivaa. Takorsalluunniit nassuiarsinnaannginnamikku sooq taamatut annernarnersoq. Usi aamma sulillungaana arnamik ataatsimik naapitaqartunga uattut nukillaartoorsimasumik. Imaallaat oqaloqatigiilaarpugut avitseqatigiilaarlutalu annikikkaluamik. Kisimiittutut ilaatigut misigisimanartoortarami, taamaammat taamatut naapitaqarluni uffa uanga sulisunga sullinniasaarlugu malugilerakku kiinaata illua nukillaalaaqqasoq aperisariaqarlugu. Aamma una illit nukillaartooravit, kiinnappit illua nukillaaramiuna aamma illit angeriarmat. Uangalu. Ai, uffa pisiniartitara. Matasimi sulileqqikkamali imatut piffissaqarnikuunngilanga, freerfigisannik eqqissisimaarnertut atorusunnerusarakku ilaquttakka meeqqakkalu najorujoorlugit eqqissisimaqatigalugit nuannisaqatigalugit. Freerfiga taamatut maannakkut atorusunnerusarakku. Kisianni erinigeqaara uteqqinnissara immiussisaleqqinnissaralu isikkunik assigiinngitsunillu sanaqqittalernissara assut erinigeqaara. Maannakkununa asooqqammertunga, asooqqammerlungaana makeupikka piianngilaat, taava imatut aalajangertunga aallaqqaataanniit immiullugu una oqaluttuapallalaarniarlunga. Pingajussaa maannakkut immiuppara, neriuppunga maannakkut iluatsissasoq. Isiginnaariarukkumi una video tassa iluatsissimassaaq. Taamatut naakkaluamik oqaluttuarereerlugu una video naanialissavara. Taamaasillungalu peqannginninni susoqarsimanerani oqaluttuarfigilaariarpassi. Unalu video naammassinialissavara. Aamma ilissittaaq allaffiginiarisinga suna inuunissinni eqqumiitsoq aqqusaarnikuuisiuk. Immaqa uffa aamma uanga tusarnikuunngeruttoriga, soorlu una assersuutigigaanni Bells Parisi. Aap, ajunngilaq. Soorlu assersuutigalugu taamatut kiinnap illuani nukillaartorneq Bell's palsy-mik taasaraat. Aammalu sunaaffa inuunermi tamanna aqqusaagarineqarsinnaasoq peqqikkaluaraanni ukiullu apeqqutaagatik. Tamanna uiallannartorujussuunikuugami inuunerlu qanoq nalunartigineranik aamma eqqarsaallannartorujussuulluni tassani uiallannarluni. Ilissittaaq oqaluttuassaqarussi kommenteriniarisi. Peqannginninni pisorpassuaqaraluarpoq imaluunniit pisoqaalukkaluarpoq nuannertorparpassuit. Misigisat nuannersut oqaluttuarusunnaraluaqaat kisianni una video uungaanerusut tunngatikkusukkakku naanialissavara. Nuanneqaarlu ilissi malinnaasukka Matassimut alakkalaartarassinga ilassiartulaarlusi. Imaallaat naapittarpassi, naapitsilluni malinnaasunik nuannertarnermut ilassiorusuttarassi aamma. Erinisoqaanga tullissaanimut immiusseqqinnissannut qaquguugaluarnerpoq kisianni takkukkumaarpoq maannakkut suliffinni ulapeqattaaratta. Piffissaneriaruma assigiinngitsunik sanallattaarumaarpunga kommenteriniarisi suut takorusunnerlusigit. Eqqarsaatinniittoqalaareerpoq suut sanassanerlugit kisianni imaassinnaavoq aamma ilissi isumassarsitilaarissinnga. Ajunngilaq, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!